Ong khe tre wa joto no phai kaham, tini yo pho no chung Isor ni kautma uchih tre keha video bai chung khnalai phi na. Tini yo chung Isor ni kautma khnama khe Bible ni kautma hingmo sa, tma phi Bible le hingmo ni kautma ha na. Khe bo no chung Bible verse akhe tre explanation tongmo chung khnalai na, chung joto chung bchi nai ni baoh panda wo, chung kluh kluh bo no no chung pore thanng nai. Ong khe phai di chung, chini somoi no chung raisa lai na. Bible le Latin kau bai le Biblia, akhe Greek kau bai khebu Biblos, abo hingmo khe the book, lekha boi hing se. Akhe smai kcham bai smai kta no pal khe dalao ye se ta Biblia hing yag ou. Abo khe the books, the Bible hing mi se ong ha. Bible le total wo 66, 66 kau. 39 khe smai kcham, 27 khan khe smai kta. Akhe soinai rao khe joma wo 40 jona ba bini sahka. Abo soinai rao le keha bai keha pho sninglai ya. Akhe Asia, Africa, Europe continent wo se soi yag ou. Bo Bible soimo pura ongnai ma somoi borsi khe 1500 ba 1600 abo ni bsing yo bodei khe soi ou. Akhe Bible le purthimbi yo pore yag thaohmo boi sei, akhe pai phal khe yagmo pho Bible no se purthimbi yo bangthaoh khe ye being la ou. Akhe Bible wo se gbang question ni answer tong ou. Tma tma hing khe, Isor ba sbo phi, purthimbi no brekhe snam yag, poila wo brouh taohmo ba sbo phi, brouh no tma ongmo ni baoh ye taoh yag mi, brouh le thoi khe bro thanng nai, purthimbi brekhe pai ye thanng nai, akhe tre tre. Are ong mi, bo Bible le 2 Timothi 3:16, joto sasro ni kautma se Isor bai dage yag ye soi yagmo sei. Phrung thing yo chuhmo bthai akhe khorai ni kromo no snam ni, tongmung gboima no phrung ye tuithe ni. 2 Pitor 1:20-21. Skang wo nrao keha sasro ni duari pho sasaoh ni choungmo ruh wo le sa ya hing ye bchi yag nai nang ou. Tma hing khe, keha duari ni kau pho waiha pho brouh ni choungmo dei bai le sa yag ya khou. Himba Phola Kthar bai dage yagmo brouh rao le Isor ni thing ni phaimo kautma no se sa ou. Are ong mi, Bible ri yagmo le brouh rao Isor ni kau la ya ong mi ni baoh ye ri yag mi sei, kau la ya ong mi sei. Noho ni saoh wo brouh rao no tui bai mthoipai hoih yag ou. Are ong mi, brouh rao Isor ni kauthai dei khe tongmai yag nai baoh ye se Bible ri yag ou. Are ong mi, chung Isor ni kauthai no pore ni nang ou. Isor ni kauthai se chini phola ni chámung akhe chung no mthangnaima sei. Mathai 4:4. Himba Jisu sa ha, brouh le Isor ni mkhu dei baihkhouhmo kauthai dei ong ya le chámung bai chouh le thanngmai ya. Johon 6:63. Mthangnaima le phola sei, bahaing le mungha pho se chuh ya. Ang nrao no samo kau le phola bai thangnaima ni kau sei. Are ong mi, chung Bible bai salha ni bsaha time spend khe, chung mobile bai akhe YouTube, Facebook, WhatsApp, game, Instagram, movie, akhe broi chla chla pal khalaima akhe tre tre bo rao bai time chung spend khe ou bangma khe. Taoh le janja ni mobile wo pho Bible app tongpai ou. Bo se khusamo de gbang gbang ya. Chini lama no kara rinaima le Isor ni kauthai sei. Kuare Rchamung 119 ni 105, nini kauthai se aini yapaikho ni chati akhe aini lama wo kara naima. Ephesi 6:17. Akhe tuikhouhmo bthai no sortung khe hong ye, phola no khebu seing khe ye tui di. Abo no Isor ni kauthai. Are ong mi, bo purthimbi thangsungha chini thangmungma wo ang tma khe yag nai, brekhe tong yag nai, Isor ni kauthai se chung no pah phrungpai ou. Are ong mi, phai di, Bible no pore lai na, akhe bo kauthai rao no chini bsaoh wo samung thepha ye tanglai na. Roman 15:4. Tma hing khe, skang sasro wo soi yagmo kauthai se taoh chung no pho phrung tong ou. Chung kchaih khe rommo bai akhe sasro ni kau bai chung phaingmai ye asamai yag nai. Hebrai 4:12. Isor ni kau le kthang akhe srang sei, bua bainaima singsa ni slái pho gbu sei, phola bai bkha ni akhe jora bai pekchaoh ni kchar dei laiphlanaima sei. Bo kauthai le brouh bkha bai mo akhe choungmo khrih khrih khe khenaima sei. Jeremia 23:29. Aini kauthai ba hor dei ya dei, akhe hloung bukhruhnaima sor thanthama dei ya dei. 1 Johon 2:17. Akhe purthimbi bai abo ni khabai yag naima rao le pai ye se thanng nai. Himba Isor ni kau dei tongnai rao le jonom wo tongnang nai. Are ong mi, thaoh souhphuh wo sa ni mchumo le chung si na, Bible le chung no purthimbi ni hampanda ni baoh ye tma tma khe nai, akhe chini phola hampanda ni baoh ye tma tma khe nai, knoi noi no se phrung ou. Tma hing khe, Bible ni kauthai le Isor bsaoh se, purthimbi kma ye thanngmai pho Isor ni kauthai le kma thanngmai ya. Mathai 24:35, Nougkha bai ha bai le kma ye thanng nai, himba aini kauthai rao le kma nai ya. Kuare Rchamung 119 ni 89. O Kchusoyang, nini kauthai le thir khe kái yagmo se, abo le kchuha wo jonom se tong ou. Kuare Rchamung 138:2. Ang klái khlumja ou, nini kuare nouh kthar bkhaoh naihoih yeno, akhe nini mmung no hambai ri ou. Nini maya kchaihma bai khathoi yagmo ma ni baoh ye, tma hing khe, joto ni slái kchu sei nini mmung bai nini kau le. Josua 1:8. Botui mungma boi ni kauthai rao nini mkhu ni ta kaoh thou. Himba nung aboro wo jesuh soi yagmo dei tang ni tikna ongmai yag nai, nung abo no sal bai hor bai se porephai di. Are ong khe se nini lama ham nai, akhe nung samung kaham khe chari mai nai. Tma phi Bible le, akhe tma tma tongphi ro chung no samo ong khe khruhsuh kaphi bo soinai, akhe tma tma kau bai bo soiphi, abo ni kautma no chung joto se ang buskang wo tre mai sonai, bodei khe nrao joto subscribe, share, nrao joto khe di, akhe nrao raisa mo chini paithai jora no khulummo panda wo Isor joto no kta khe srabo ri tong.